Oma, kalau cuiko mau deh duit awak di kampung, biarlah Siril pemantau ya mak. Kalau elok duit Siril jangan orang besar. Siril japui amak ke kampung ya mak. Doakan Siril ya mak. Kehidupan awak mah cuiko nyona. Kio kabuyuang mandi lawan bayo nyona. Kini waang kamarantau pulo. Nak namuang di taga na abaang da ado do kinyal kamarantau pulo. Na ibuang mencari adik ando na. De ibu awak jadi mama. Pokoknya awak ke kerantau orang. Ko elok duit awak besok. Awak nak kan lupui do mak untuk memberi kebahagiaan adik do. Awak sayang adik awak mak. Awak ibu jual mak. Mencariin ke sawah orang nanti hari. Kawano rantau kabuyuang jalan na oi. Rencana Siril ke Jawa mak. Dena na ado urusan na awak di sini na. Kasia waang misuak kabatenggang na. Ko tibo di naman se misuak kama waang kamangadu. Jadi itulah macam ini mak. Di mana badan kini dema ekana muasanang banyak nan indah onde kini daripada ado cubola calian deh kawan dan samo gadang hindaklah sabar
ke manu dah mak. Udah pe karajo nak. Tunyo tinggal awak udah mak. Yo biarlah nak oi. Tuh kasia le minta pitil ya mak. Besok ama agi oleh peti yo. Sejauh aku pun deh kini denai berjalan. Kan lainnya besok onde denai kapulang juga. Usalaman dekan bangai ya baati risau. Nan lapara lu denai dek kini mau sau. Sa itu mandiri saukan. Nan paralu dan bau sau. Usaha itu mandiri saukan. Dan paralu dan bau sau. Nan paralu dan bau sau. Alalamu udah merantau mak. Dak ada kabar itu mak. Nak taraga udah jawab mak. Lain